Ni tamani bagai kami thangwi je rang ba mairung tam bagai thumnan nangka. Sintino thumlain ma hangke sini takuk Dinesh bo belanya sakhamya bo yakung yak maya angui himui maya tei bini nok nukhung belanya sugya jago jumi bo koroi mal mata bo koroi on bagai belai khair maisani bagai sintino kami berai bini bagai sing rang rok khaklaikya tei je mansak lukurok boro hoka. Nge je all lukurok je norong no chubanai rong no tam kok khatanan musung. Borok no hambai ruli kupaya. Nge tabung norok bo kami wo tini mairung wo je rangkha thumani bo kami wo kai thumkha. Sing hajari bo Thumkha tei Twisa Rangchak kami wo Thumkha. Nge norok je o tipra hasteni je o bidu no naitonai rong no tam kok khatanan musung je Dinesh Debbarma ni bagai. Dinesh Debbarma bagai o Tiprasa hasteni bukung bara do pharok maya ganang rok borok bo sing haikeinyo je mansak 5 taka phanung thun 10 taka phanung thun bin bagai subaka hangke hamnai bo belainyo sakhamya kharmaisi sa angui tongo bo se nukhung tui julnai bo se sarnai khaninai tei bini bwsarok bo ma porya angui tongkha bo tangui tui maya angmani bagai tei bo mokol bo nugya bini mungsaya bemar mokol bo kolnoi nugya mairok bo khosai chaimiya an bagai Tiprasa hasteni lukurok no koyo bono kisa subaka hangke hamnai. Ongke je o Dinesh Debbarma ni je sakhamya angui tongmani abole rogle bwsrok balokha. 5 bosor hairok wngkha nising khnawo. Nge tabuk je norok thumui tongmani tabung ke omoni kami hingke tabuk thik je tongmani. Twisa Rangchak Ongke nini sinimung hingke Sopna Debbarma. norok tini je kami thangwi tamani bagai mairung wo maikha thumnani nangkha. Min sori hamene bagai annang borong bagai sing ma Thumkha. Nge norok tini bo jaga thangwi donation khlaikha. Ongko jeng tini ongko ro thangkha holong mutai digirok. Je norok tini donation khlaimani tamani bagai khlaimani omo. Jeng sa khamnan bagai khaimman bagai ta. Sabani sa khamnani bagai norok tini donation An khlaimani. bagai. Nini bwsai je sa khamya angui tongmani amole rogle bwsrok balokha. Abo 5 bosor kakhana. Je 5 bos 6 bosor angui tongmani bisingo tamo rok omorok doctor rok thangwi je check up rok khlaijaka. Je wase khaimanchi khaimai ta ramokri. Je hingke tini je Tiprasa hasteni je ongko lukurok ba khaganang Tiprasa rok je norok no chubanai rong no nungtam kok khatan musung. Ambong no hambai ta. Hingke je tabuk Tiprasa rok je tonai rong no je o bidu nai tonai rong no tam kok khatan musung. Tiprasa hasteni khaganang lukurok. La jatuta khoso phone phan ongthu je bon man mani. Hingke nini sinimung hingke Sita Debbarma.